heri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema. Na suala ridjoka hudja riliuzise, rilidjibu usiku wa leo, lo très important. Za bari hindri ni mtrume yaomba dua, yandisa ye lundi, mardi, mercredi, ye kabuli ya hadja, pvo hari mweze swala zo mbili. Ye fundi mdru ngudjo fanyadje pvahe, mdru yafanye ye dua iyo bo fundi, ngaridjo udja pvanu sontsi pia. Ye mdru ngudjo fanyadje pvahe yaombe dua iyo bo fundi, yarenge 3 jours, yandise lundi, mardi, mercredi, ili mdru ahundrane ne kabuli pvahe. Bo fundi, ridjulize ba sontsi pia haina mdru ngena hadja, sontsi pia kapvatsi mwanadamu utsina besoin, haina mdru ngena besoin, ça veut dire inu épisode yambwao ne pas rater. C'est très important pour nous tous. Inu épisode ilo muhimu, sontsi pia haina mdru yaidjuwe, hauka haina mdru ngena besoin yadjuwe ze ndrongoo izo, ili pvahe yafanye ze ndrongoo izo, yafanye ze 3 jours izo, ye ngudjo fanyadje ili Mwenyezi Mungu amnike pvahe hadja hahe, ngapvo walo wawade, udjwandza hundra unono, c'est vrai ou c'est pas vrai? Ngapvo walo na hadja mapapier, ngapvo walo na hadja harumwa biro, ngapvo walo na hadja wazaye, ngapvo walo na hadja wahundre hazi. Haina mdru ngena besoin ya, haina mdru ngena hadja yahahe. Haina mdru ngena ye hadja yahahe, kapvatsi udjamba hadjitosho, eka mdru ngena mali, sabu ngwandzo santé, unono, eka ngawe mnono, udjwandzo wana wahundre, eka wana ngwawona, udjwandze mdjuhu, eka tsi nde mdjaji, haina mdru ngena hadja, sontsi pia kapvatsi yadjitosha. E yadjitosha, ye mdzima Allah subhanahu wa ta'ala. Hayizo ngaridjo harumwa ze habari izo, mengoni mwa ze chance za mwezi mtukufu wa Rajab, ika urivumbua ze mbili. Yapvo ngaridjo hantsi ze chance izo, ridje rizeleze maudu ika Mwenyezi Mungu arihana mo, ili rindjiye oharimwa ze habari zinu, ika ngizo très important, rizambe usiku wa leo, zila chance, ridje rizeleze maudu. Haundjiya harimwa e thème ya leo ridjo waswili, e dua iyo ndayipvi, handani tsika tsandisa darasa juzi, tsikandza niwaswili pvahanu ndjawahi na watimizi, e darasa ihitsa, tsidja tseshelea. Tsiwahi tsika umwambiyani o wakati mbaba hatru Adamu, bese ngamwesheleyao, ndjawahi na waswili ye point. Tsiwahi tsimweshelezani pvapvo wakati le kafu ladja larengwa, mbaba hatru Adamu, yakahuumbwa, uka le kafu libihanyiwa, libali lenda hata likaunuka. Halafu le kafu lila, Mwenyezi Mungu akahuumba mbaba hatru Adamu. Halafu tsiziya yapvo ndjawahi na timizi. Mtsudje wesheleye ngudjo taje, mtsudje kanga mwesheleyao. Tsiwaswili yapvo ndjawahi na timizi ze ndrongoo izo. Na wandru pia wakauzilinda ye, wakaulinda ye point iyo ni timizi. Mtsudje wesheleye. Uka tsiwahi tsimwandisiza. Uka ye malaika wadja, wala daika malakul mauti hadja, harenge le kafu, hadja hamba mimi ntsina usikini ya mndru, na djau na djau, hanikwe hazi ya utowa ze roho zaho wanadamu, halafu le kafu lila libihanyiwa, lende hata lido zingara na djau, hata lika liwo, likaununka, Mwenyezi Mungu hamba من حمإ مسنون, kafu lakaununka djau, حمإ مسنون, le kafu lila likaununka, hayizo si wanadamu. Riumbwa ha kafu ikao lenda hata likaununka ridja ngaridjibuwao. Hayizo baanda yapvo ndjawahi na timizi e namna Adamu yatrilwe roho. Tsamba shetwani, Ibilisa, tsiwaswili point iyo uka shetwani, hadja handiso husudi mbaba hatru Adamu raha yedja trilwe roho. Hatsone ziungo zila pvo zahantswa pvala le kafu lila la préparewa, pvahe wola hadja ha, shetwani hadja ndo mhusudi, iyo nde ze ndrongoo zatsongeza shetwani yalaaniwa, haukana hakana husuda, na ukibri, harayi usujudiya Adamu, shetwani waye. Hadjwambiye malaika ukana, ngamwona we mndru yalazwa pvala. Wola ngudjo kautsongeza pvwake mndru pvanu yalaaniwa. Amwona ma wola ngudjo kautsongeza pvwake mndru pvanu yalaaniwa. Ndapvo msamuhiso ka shetwani hakana ilimu swafi, shetwani hakasomo swafi. Shetwani, henda hata hamba, e mndru yalazwa pvala. Ngamwona ma ngudjo kauka sababu pvwake mndru pvanu yalaaniwa. Shetwani. Hayizo hatsorenga uadui wahahe na mbaba hatru Adamu. Hayizo wakati Adamu yadja yakautrilwe roho. Ili ntimizi ye point iyo. Ba tsika tsivumbua juzi, mndru atsi bo fundi hutawe sujet ndjatawe. Iyo tsika tsivumbua juzi, halafu ndjawahi na itimizi. Risumpia ye point iyo. Yapvo tseshelea, ngabidi niredjeye ye point ya juzi ile. Yo nde maana ya djana, ntsudjo wahi na itimizi zila za djana, za barindi, ngamredjei ila ya juzi, natsuwahi na itimizi. Ili ritimizi. Ngo wakati udjo redjei zila za djana, za heze ndrongoo mfukare. Relewane. Hayizo wandru wendji wamboka c'est vrai fundi, ukahwandisa kudja yo timizi. Basi mbaba hatru Adamu. Mwishindro, mbaba hatru Adamu. Ngero djo udja harumwa ila dua ndjo kandza nimwambiye, nimweleze namna mndru adjo kofanya. Mbaba hatru Adamu, alayhi salamu, subhanallah. Wakati yasa ya préparer we ziungo zahe. Yafanyiwe forme yahe. She hitswa, ye mihono, ye mindru. Omwili wahahe ukaya 60 dhiraa. Ye 60 iyo ndayi, 60 izo 60 demi-mètres. Yaani, ça veut dire dhiraa ndapvandja. Wandisa pvandja, udja pvandja, yambwa dhiraa, nde moitié ya mètre. Udone kamdru ngupvimo nguo, mdru pvandja, mdru pvandja. Na yinu nde dhiraa. Halafu ye mètre, mdru pvandja. Haizo Adamu hakana dhiraa 60. Ça veut dire hakana mètre 30. Ah! Uf, mbaba hatru Adamu. Ye hadisi yamba 60 dhiraa. Wakati yakahumbwa omwili wahahe, ye corps yahahe yikaya 60 dhiraa. Dhiraa yo nde moitié ya mètre. Ça veut dire 30 mètres. Subhanallahil azim. Wo mbaba hatru Adamu. Badi Mnyezi Mungu mdjuzi. Sisi wanadamu rilo apvaha, eka mdru ngena 3 mètres, mdru atsudjo shangaya, ne djawe, mdru la mle. C'est vrai ou c'est pas vrai? Mdru lo na 3 mètres, mdru atsudjo shangaya. Badi we la mle. 3 mètres. Fatuze mdru lo na 4 mètres. Ah, ntsudjuwa, mdru lo na 4 mètres. Adamu hakana 30. Hauka 60, yo nde dhiraa, yo nde moitié. Yapvo eka rizifanya ze pvwadzima, apvo izo 30 mètres. Subhanallah. Yo nde namna ziungo ne corps ya Adamu yakaya. Ah, izo mètre 30. Oule, mètre 30. Jirma na ziungo na djabu. Subhanallah. Ah, wakati mdru kadjaka uhisi uka ula mdru mle. Yewa, mdru kadjaka usanti uka ula mdru mle. Okwandru waka wale. Pvanu pvasa pvo rilo wafupvi, rewona mdru mle, ngaridjo ushangaya. Ah. Pvala hata nkuhu, na nkuhu mtiti ulo pvontsi wendo, pvala eka wono mwanadamu djau, ye ushangaya, wono mdru la mle, pvoko yenge pvontsi kwendo, haina mdru ngena ye mémoire yahe. Mwelewa hadisi, mna nkuhu, ulo pvontsi wendo, na mtiti mtiti wendo, pvo yalo pvontsi enda, pvala sisi rahima nguru wono, oye, mdru la mle, na ile namna pvatsu. Ah, eka rono mdru tsudjamba ula mle. Ah, sha, sisi katsudjuwa na wale, ngarono uka ngasi normal. Na pvala za nkuhu zilo pvontsi, ngazirona uka ngasi wale. Ah, na heli namna Mnyezi Mungu yaumba haina mdru ngena, ye zama zahe, ne période yahe, ne namna Mungu ya waumba. Haizo Adamu pvo yasa yaumbwa, eziungo zila zakandziwa, Mungu yakautiya ye roho mbaba hatru Adamu. Ili ridjuwe namna mbaba hatru yakautilwa ye roho. Ndjo waswili ye pvo randzo ridje. Adamu pvo yakautilwa ye roho, yandisa ho itswani. Ye roho kaidjandisa ho minduni, yandisa ho itswani. Adamu eziungo zipangwa, nge pvontsi pvala, Mungu ngumtiyo roho, yandisa harimwa shitswa, ye roho. Halafu ye roho idzubu harimwa e mémoire. Yandisa ho itswani, dja, idzubu harimwa e mémoire. Halafu ye roho ikandza irohe. Yewa, mba hindru ya nyumeni yatilwa pvahanu, yatsuzweya. Udjo katsi nyangu. Ye roho ngetilwao. Halafu ngandzo irohe. Halafu dra, ikantsi ndro. Basi ila roho ya Adamu ho kantsi harimwa e cerveau, ikantsi ndro. Adamu hasamwa. Tsidji mramba tusu, tsidji tuzi, ni mdjuwa, ka tusu au tuzi. Adamu hasamwa. Na ila. Pourquoi yasamwa? Hauka ye roho ika ukantsi ndro. Ye roho, ani, ngendjiyao place, yatsuparo kantsi. Sijua kanga mwelewa. Ye roho ngendjiyao pvahanu yatsuparo ndjiya. Yapvo ngodjuwe tsi nyangu. Mdru andzo atiye moteri, utso mahala lazima udidi, ukentsi. Wandzo utiye pisi mahala, halafu ngeratewa, tra, ngandzo irohe, tra, indjiya ndro episi kantsi. Basi da ila roho ya mbaba hatru Adamu wendjiyao, ya harimwa e cerveau, iwahilwa ndza ibuje, halafu dra, ikantsi ndro. Basi pvo yakantsi Adamu hasamwa. Hamba. Mnyezi Mungu hamwambiya Adamu, "قل الحمد لله." Amba, "Alhamdulillah." Amba, "Alhamdulillah." Zabari ndrini? Hauka Mungu amhifadhwi roho ikantsi ndro. Iyo nde maana pvatsu, rambilwa eka mdru hasamwa, mdru yambe, "Alhamdulillah." Tsi uhimida bo Mnyezi Mungu pvo natsuhufa. Zabari, hauka eka mdru hasamwa, mdru kana santé ndjema. Zabari, hauka ye akili yitremble, halafu ikantsi ndro ndro ndro. Halafu mdru himida Mungu, "Alhamdulillah." Tsi uhimida bo Mnyezi Mungu pvo natsuhufa. Ye akili yakantsi ndro. Pvahe ula ulo à côté yahaho, yahwambiye, "Yarhamukallah." Eka mwanamme ngudjo tafata, "Yarhamuka." Eka mwanamshe, "Yarhamuki, yarhamukillah." Mnyezi Mungu na urehemu, yake udjumwa hurehemu, Dje namna ya urehemu apvaha. Ko Mngu hausikinia kudjafa, harida unika nvuu tsena ngo yenshi, Mngu nake udjuma hurehemu eni wakati. Eni wakati udjo kandza uhundrwa ni nimbi, Mngu natsonde urehemu, ngomwambia, "Yarhamukallah." Mngu na urehemu toujours batsa Mngu uhifadhwi kudjafa. Iyo nde mana rambilwa kudamba zile. Pvaho wewe, eka mdru ahwambia, umwambie, "Yahdikumullahu wa yuslihu balakum." Nawe pvaho wanambia uka mdru ado nirehemu pvangu, Mwenyezi Mungu nahokowe ya udundze ndzia ndjema, ya ulekeze ze ndrongo zaho. Iyo nde mana rikufanyike lile. Hayizo, ya wiyo ngapvo différence ya usamwa na ulamwawo. Usamwa iyo sunna. Ha? Iyo sunna ndjema eka usamwa, ukaya ulekeze roho. Ya akili yo ukantsi ndo, raba alhamdulillah, kamra samwa. She problème ngapvo différence ya mwawo. Ya mwawo inde, hale djadje puwe iyo na itimizi, lira wane akili namna djoko ndjia harumwa Adamu ye roho. Ye problème ngapvo wanadamu ikao, eka wasamwa, wo kwatsudjua kabala, ye roho ika ukantsi ndo, wo kwahimida Mwenyezi Mungu. Halafu ula ulo pvala, yeka mwambia uka Mngu na urehemu, sha wo udjitana shizungu. Mrasamwa etse. Kutungu to makalima pvo kondja tusubuti niyambe tsala ya shifarantsa. Putain! Safa bofu. Ndjo subuti niyambe sha. Hayi, tsabutsa uhamba, emrongo dju. Ah, udu wa Komori. Pvala mrasamwa, pvala ndo andza afe. Bo mdza, pvanu ukandza ufe. Yewa, pvala husamwa, pvala uka karibu no hufa. Hayi, pvale roho ndo andza irohe. Yewa, halafu iridi iredjei ikantsi ndo mdru djihundra santé. Nyi kamdo wona uka eka mdru asamwa mdru kana nvuu, ani mwizo swali. Kwela ura. Ani tso mwizo swali, mdru asamwa, kudjona ka mdru, mdru sentir itswani, mdru sentir force différence. Ntsudjua kanga mwana, eka mdru aka mlemevu she hitso mdru sentir nvuu. Ntsudjua emri ya parole, mdru tarije mwe, kabo fwisa vrai. Mdru sentir zunga ka usamwa. Mdru dji sentir na forme tsa ila spécial. Ok, roho isa ya, isa ikantsi normal, normal. Halafu, sisi wa Komori, ha? Eka mdru hatuzi, tsidji mdru amba tuzi, tsidji tuzi, mdru ngudjuo dje, tsidji mdru amba tuzi, tsidji mdru ngudjuo. Ndjamba suzi, tuzi, le shifarantsa ya, tsidji tuze, il a tuze, je sais pas, il a tuze, tsidji mdru amba tuzi, tsidji tuze, umuhimu tuzi. Ah, bese tuzi, msidjamba wani, inde mdjuo shifarantsa, ba mtsu shidjuana. Hayizo, owa Komori, basi eka wasamwa, tsidji watuzi, watuze. Wo kwamba alhamdulillah. Bofu, ngapvo, ngapvo, sha wo washashi, sha wendji wo kwamba alhamdulillah. Owendji, wo hiti ya hati ya ndrongo, oh là là, wota oh là là, ulati ya oh là là. Pvahe, pvahe, arola ngumwambiyo, tsidji, afia, afia, bo afi, kutawa bo afia, wamba alhamdulillah, wamwambia yarhamukallah, ba mtrume nde hamba yarhamukallah, Mngu na urehemu pvala kandza afi, wataone afia, ino afia ndo. Ndo ya afia, ndo. Afia, afia. Aya, ngapvo wako utashi zungu, hari, tsidji, pvala mba dje shifarantsa, mrasamwa pvala ngumwambiyo tsidji. Tsidji pvala mba dje shifarantsa. La hawla wala quwwata illa billah. E shifarantsa umwambia tsidji, pvala mba dje kamrasamwa umwambia tsidji. Tsidji, à tes souhaits. Tsidji, à tes souhaits. Ari à tes souhaits. Bo souhaits. Ari à tes souhaits. Apvala mdru aone mdzadze hasamwa, haka karibu na hufa, katsumwambia, katsuamba alhamdulillah, iwe yatsuhufa. Pvahe, katsuambia mdzadze hauka, Mngu na urehemu, utsife. Wala nisi, Mngu na urehemu mdzadze, hau Mngu na urehemu bo mwana, Mngu adjele wakati wasa tsena, Mngu uhifadhwi toujours, utsirilawe bo mdzadze. Yarhamukallah, Mngu na urehemu, utsirilawe bo mdzadze. Sha mdru katsumwambia, sha ngombi mdzadze he, à tes souhaits. Tsidji à tes souhaits, we souhaits ndo. We souhaits ndo. À tes souhaits, ye souhaits ndo bo. Ari à tes souhaits. Ngumsouhaits. Ah, ntsudjuwa wo souhaits ndo. À tes souhaits, tsidji tes souhaits. Ah, à tes souhaits. Ah, ye mtsina souhaits na souhaits. Ah, wo muhimu, ngudjenda mtsine roheti. Za tes souhaits, na tes souhaits, hata mtsine roheti. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Bo à tes souhaits. Ngutso mtsina souhaits na souhaits. La hawla wala quwwata. Bo frère nza tushele. O wakati ba ngapvo dossiers zindji randzo rizidjuwe surtout, ye dua randzo rieleze, e namna mdru adjoka ifanya sontsi pia, bo watukufu wa kheri wa imani wa jamalifu. Naam, na randza tu. Hayizo, ye hosamwa, mbaba hatru Adam, ye roho ya ndjari mwe cerveau, yakantsi ndro, hasamwa, ila tuze, tsidji tuze, pvahe Mnyezi Mngu ambe kana qul alhamdulillah, amba alhamdulillah, pvahe Adam hamba alhamdulillah. Hamba alhamdulillah, we, kwende akili yahe nde yamba, nde roho. Awe roho nde idjibu ze habari. Ewa, awe nde roho nde idjibu, alhamdulillah, awe nde roho nde yakaudjibu. Ye roho ya Adamu nde yakaudjibu ze ndrongoo pia. Naam. E baada yapvo za barindi. Ukapvo tsi ndo ulime sha pvo nde akili nde yakaudjibu. Kwa akili nde yakantsi, yasamwa, halafu ambilwa ambe alhamdulillah. Haya, yapvo ngapvo différence ya usamwa na différence ya ulamwao. Mtrume kadja paro lamwao hata adje yafe. Dje, ulamwao. Mtrume kaparo lamwao. Basi ulamwao iyo djedje shingazidja ulamwao. Shimaore tsi sidjo ritsolaguwa djedje. Shindzuwani tsi sidjo ulamwao ndele mtru akufanya. Mtru akobuwe hanyo ila. Ila sidjo. Ila. Yango ulamwao. Mtrume eka ngulomwa, ngwandzo alemwa, ye uhuziya, yetso ubloqué. Mtrume eka ngwandzo alemwa, ye ubloqué. Ye uhuziya, haringu mhono akaza pvwanya djudja. Haubloqué, hauziya. Iyo nde mana rambilwa ukana, eka mndru ngwandzo alemwa, ngo ulomwao, mndru rengo mhono, hukaza djao. Hubaya. Halafu eka utimizi, mndru hamba, "La hawla wala quwwata illa billah." Mndru hamba le kalima iyo. Bofu, eka ndjafanya ze ndrongoo izo, ngawe harimwa danger. Hayi? Wona lamwao? Ah. Iyo haramu, sha tsi haramu. Sha hudjitra harimwa problème. Ewa. Eka wono ngwandzo ulemwao, pveza urengo mhono ukaze pvwanya djudja. Ubaye. Ngapvo wakobule hanyo. Ubwele hanyo dja. Walomwa, waona ma ila dja. Ndawe kubaye hanyo. Basi eka ngolomwa, kudja urenge mhono wabaye hanyo djo. Wauziya dja. Walomwa uhasekero hanyo djo. Watimizi wamba la hawla wala quwwata illa billah. Sha hubule hanyo. Lazima uke faible. Sababu ni mndru atoka uka faible. Uzisa mndru ahwambiye randzi ngeni hwambiye mani. Haina mndru yalamwao, yabuwe hanyo, mndru tsoka mlemevu. Uzisa mndru ahambiye. Eka utsolamwao, ngosome waduwa hambisa lamwao, basi mndru tsoka faible. Hau ngofanyo, eka ngofanyo hazi wandisa lamwao, voilà, mndru tsoka faible. Ezi ungo mndru tsoka faible. Mndru tsodjisa. Tsoka faible. Eka ulemwao, ubwe hanyo, mndru tsoka faible. Sababu ndi, hauka shetwani. Eka ngwandzo atremare. Ewa, shetwani. Eka ngwandzo ya crash. Quand le shetwani, Iblis, il a besoin de cracher, ye utriya mndru mwao. Ewa. Hau halindi mndru ngwandzo yalemwao. Ndo wakati shetwani ako utramare, asi crash. Ye ucrash enda, ndo hanywani hahe mndru, ulomwao yabuwe hanyo. Hayi. Ah, ya utriye ye takarima iyo ho hanywani. Wafa, ngutriyo ye takarima iyo hanywani bo mze. Umeze ye ntatabwa ya shetwani iyo, ya unika ye ndrohe. Shetwani nguhuniko. La hawla wala. Narama shetwani shintsi, ro ya dui. Narama shetwani we ya dui. Halafu, bofu naredza tashele wakati. Halafu. La hawla wala quwwata illa billahil azim. Bofu naredza. Halafu, wo wabuwa ye hanyo kelele. Pvahe shetwani ngo ulomwao, halafu shetwani ye hutra mndru pvwala maro hanywani. Halafu ili yatsi utremare, lazima urengo mhono ubaye. Halafu eka ubaya, kana udjuwe ngutso marenda hoko ubaye hanyo. Kana udjuwe, uka katsone hanyo, urengo mhono kaza djao. Kana utamare, hoko ubaye hanyo. Halafu eka utimizi wamba, la hawla wala quwwata illa billah. Kapvatsi mwendza nvuu na mwendza ushindzi wa ufanya ndrongo, itso tsi Mwenyezi Mungu. Basi, shetwani kana ushinda utre faible tse. Eka wamba le kalima basi, la hawla wala quwwata illa billah. Kapvatsi ulo na ushindzi wa ufanya ndrongo, wala kapvatsi ulo na nvuu, itso tsi Mwenyezi Mungu. Yapvo shetwani kana ushinda utre faible. Apvo usa umbloqué shetwani. Sha eka kudjafanya ze ndrongo mbili izo, apvo basi, shetwani ngutso utra pvwala maro hanywani, halafu udjihundru mlemevu. Ah, bofu mtsoswani mwao. Ah, mtsolamwao. Yeba ye hanyo. Ah, mtsolamwao. Ngutsoka, shetwani ngutso uholele mare yale buwa. Pvaho udoka faible. Shetwani ngutso utriya faiblesse. Na djao, hayizo enisa wandzo ulemwa mtso doba ye hanyo. Sinon, ngodjo leta karima ya mnaharamu wa Iblis. Hayizo, ya honga mwabushiriyo. Takarima ndje, wandru woko ngwalao mwao, wo kwatsubaze hanyo, ni wabushiri. Ye dine, wayila, wa haina usiku. Ni wabushiri. Ye dine, walisiwao ni shetwani haina usiku, yatsingo walisa dini. Ye maele wala, one ndrovi ne ze saladi, zidunganao na mare ya shetwani yatsingo watia ohanywani, mndru alala ne ndini, pvala harenge mba ndini ngulo, pvala ngulo mwa, hatilwa ye mna habari wala hadungana ne maele, rrr, dégueulasse, bo dégueulasse, dégueulasse. Dini officiel. Nara mwa shetwani tsihili. Kutsoonela mndru pvala mare, waliye dégueulasse. Wamba dégueulasse, mwananya wa dégueulasse. Nara zatru dégueulasse. Bof, dégueulasse, bo dégueulasse. La hawla wala quwwata illa billah. Nara zatru. Haya. Ripveze rendeleze habari shilo wakati neze minutes, ba ngasina secret zindji ridjo kandza rizidjusu kwa leo. Ripveze renza, turendelee. Andzo ridje ridjuwe surtout yahe dua yaheze 3 jours zedjuwendra. Narendza tu watukufu wa kheri wa imani. Narendza tu. Eda zipvi bo fundi rendelee. Haizo, ngaredjei hula ha mbaba hatru Adam. Ngamwesheleo pvanu rakaya. Bo yandiso tilwa ye roho Adam. E roho iwaswili ho, ho itswa djundja. Harumwa e mémoire, hasa mwa, Mwenyezi Mungu amwambia, "Qul alhamdulillah." Amba, "Alhamdulillah." Ba Adamu hamba, "Alhamdulillah." Ye roho yandiso dzuba. Ye roho. Ye roho yandiso tilwa. Pvoko ne ziungo nde zawapangwa randzi, nge roho itilwa. Ewa, ndi namna hata sisi. Si utrende ripangwe ziungo, ngaritrilwe roho. Ndi namna iyo. Ewa, hata sisi ho mbani, ndi namna rikoka. Mpaka uwaswili 4 mois, eziungo ngizo complet, zitimu, nge daika harumwa, hadjatria mndru roho. Ewa, Mwenyezi Mungu hatria mndru roho. Ndi namna Mwenyezi Mungu hako, fanafakhna fi. Mwenyezi Mungu havuzia hutria ye. Daika harumwa havuzia hutria ye roho. Mndru kadjutrilwa roho na pvo ngena 1 mois. Au ke ziungo raka, mpaka eziungo zitimu, omwili koro, nge utrilwa roho. Ba hii ndi namna Adamu yahumbwa. Apvo hata nyinyi ngamfikiri ngamzidjuwa, ngapvatsi hata djeni kamwe bo fundi kali. Mwana mtiti, kuna hisha ndo zungu la yedisa mpaka timizi 4 mois. Oka pvala raka kadjatrilwa roho. Pvala nge ipandisha damu, nge ipandisha nyama, nge madji. Mpaka afanye 4 mois, ika hatimiziye 4 mois, ndapvo udjo andiso ishi, ai, ngubusha, ai, ngubusha, ngudjo lesha, ishi mna mwana batso ngubusha, sasa ngubusha. Sha avant ya 4 mois, kapvatsi mwana ubusha, au kana kadjatrilwa roho, mpaka ngena 4 mois, nge yatrilwa e roho. Narendza tu bo watukufu eshelee ze habari. Haizo Adam, we roho yasaya, roho hapvandja hasa, eziungo ngizo complet, handiso tilwe roho. Idja ho harumwa we ungwe, après idja ho matsoni. Raha, ye roho kaidjadjo hanywani, raha sha itswa kashidjatimu. Ye akili nde irongoziwa wendji buwo. Ye roho idzubuwo kwe cerveau indjia, hadjibu ye akili, idja ho matsoni idja. Habuwe matso Adamu, ko nge mbepvoni. Ho ndiho yakahumbwa mbepvoni. Ho mbinguni harumwa Jannatul Ma'wa, ye harumwa ze mbepvo za Mungu ende uzidjuwa. Basi wola Adamu, pvo yabuwe matso djao, hawonwe ze fruits za mbepvoni. Ye marunda, ye mapomu, ngodjo ze mema za mbepvoni, ngodjo siriwono na mapomu watitwalo ho ngodjo ye za mbepvoni. Hawono ze fruits, ze fruits, ze fruits za mbepvoni, Shingereza yamba fruits, fruits, zila fruits, ze fruits. Hawono ze fruits za mbepvoni, zila ze mayembe, ze djindini, ze Basi direct hatsotamani yale mbapvi. Ayi, hatsotamani. Hata hadjona ze fruits zile, raha te roho kaidja waswili hunu, hatso, oh, iwana marunda wala, wala ndrini wakishe wala, ila, ntsinu kwamba pvina hala. Kutulia pvandra, pvandra he roho ngendjiyao. Hata matso yadjo, matso i danger, matso. Matso wo yatwa. Hata roho yadjo ndjo matsoni. Raha te hanyo raha ketsudisa. Udjo kauladje, okwe pva roho ngedzuba raha kedjandjo hanywani. Raha hanyo ketsudisa dja. Shende matso, ye roho isidja. Karali, hawono zindru, matso atamani, matso wo i danger matso. Matso utamani, matso wo i hatwari matso. Wo inde mbendru ya handani djoka utrende iwole ho kaburi, matso. Ha? Dans la tombe, la première chose qu'il va wola, wola, oui. La première chose qu'il va wola dans la tombe, c'est le matso. Imbendru ya handani kutrende yatakiwa ho kaburini, ne mabibi, wanazinyama wala, ne matso. Ha, hauka matso hatwari, wo inde wangamizo mndru. Wo inde unyiko mndru signal ne direction. Dje, wo inde unyiko mndru ye hatwari ne direction. Matso. Wo inde uwonwe mndru katiyo pvahe matso harongoza ye mémoire. Mtru lakisheo. Nde matso. Oh, mtru lakisheo. Hawono ze habari, oh, mutru la bogosi. Matso. Hangalia, ngala le gari lila, hahusudi ma le gari la wandru. Ngale mna nyumba ola, handje roho mbi. Sheka mndru katsuona, ye mndru kudjoka husudi ndi, mndru atsuona. Eka mndru katsuona, e hadjoka utamani hindri. E udjoka hamba ngodjiso hindri, mndru atsuona. Ezo matso, woyi hatwari. Matso, woyi nde djoka utrende attaque waho kaburini. E wana mabibi wala mbwa ze nyongwe, zihirwa unyongwe, wana mabibi. Direct wotso trende wa attaque matso, ndzo bo matso. Tsinde ndzo. Ba woni waka udonika mre direction. Udo udonika mre direction. Matso, udo wako murahaba matso male. Hizo mndru na Mwenyezi Mungu narihifadhwi ba matso woyi ngu tsi bombi swafi. Matso woyi nde kuunika ye roho. Woyi kasarenge décision pvala basi, pvala roho asarenge décision. Ende kuunike roho ze direction pia. Eka matso angala djibiwa pvala basi, roho idjibiwa ne mndru ola hata, e akili idjibiwa, lale matso atso angalia, kopi mna forme, pvala basi, matso angalia mna forme, pvahe matso harenge hasikane, haninke roho. Ah, bo fundi, tsidjibiwa dja, ye ngofikiri roho udjibiwa dja, uka matso ye usikane. Hakaptire, haninke roho. Katula ze ndrongo zikantso roho. Ye umniko ndo matso. Matso nde usikane, bo mze. Matso hasikane, katuyo hamsikane, hakaptire, havuruzo rohoni. Pvahe roho, haninkwa ye capture. Nduwo bo mze. Nduwo bo matso. Matso, nduwo bo matso. Ye mndru nduwo bo matso. Mdunge. Haya. حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Subhanallah. Iyo nde maana Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Ili ndjo hendelea rione. Iyo nde maana Mtrume yamba ukana harimwa hadithi sahihi. Hamba haina mndru ikao. من نظر. Haina mndru yawona ndrongo za haramu. Wono mwanamshe, hapvanayi, wono mndru dja ndrongo za haramu. Halafu hupveze hukausa ye matso, hwangala hundru adji, Mtrume hamba أبدله الله. Basi, ye minuiti ila waishanje watsu wangala ye mndru zembi, Mngu ye uhunika imani watsukaniyo direct. Nani likantu Mngu akunika mndru, takbir. Uf, Mngu ye uhunika imani watsukaniyo. Dje, ndapvo waone mwanamshe ula yapvanayi, ye forme ila, halafu wapveze wakauha ili utsimwangaliye namna yaliyo ila ndro. Halafu hukauha ha Mwenyezi Mungu, astaghfirullah. Bahi Mngu ye uhutriya imani watsukaniyo. Imani we kudja paro kaniyo sha Mngu yatso unika kado katu. Ah. Wahi wangaliya ndrongo, udjwandza uzihusudi, badi le gari, astaghfirullah. Watsidja husudi gari la wandru, ukauha hundru adji. Yaani, udjwandza uhusudi mwananyi, urudi, astaghfirullah, ukausha hundru adji. Udjwandza wangaliye ndrongo za dhambi, hini sa wadjwandza wangaliye ndrongo za dhambi. Halafu washanje matso, Mngu ye hunika kado la imani watsukaniyo. Ah. Yaani, huono ngawe harimwa télé, exemple. Ngwangaliyo série, ngwangaliyo film, huono ola ngwandzo ya busu ola, ukauha, astaghfirullah al-azim. Bahi, hini sa wadjwandza wangaliye ndrongo za haramu, wakauha hundru adji, Mngu ye hunika kado la imani watsukaniyo. Mngu ye hunika imani. Allahu Akbar. Mngu nadjelere kekele. Hini sa mndru adjo kandza one ndrongo za haramu, astaghfirullah al-azim. Mndru apveza kausha, astaghfirullah. Basi ngodjo ona iroho yaho, ngodjo ona changement. Uka Mngu ngudjo utriya imani, besho kuna usanto wakati ule sha, ngodjo hundre faida après. Ngodjo hundre faida he imani ile. Hayizo mndru nafanye hata, ikao ndrongo mbi, ukauha, bahi Mngu ye hunika kado la imani. Bo fundi naripveze rendzatru. Hayizo, ebanda wende. Mwenyezi Mungu ngwambo harimwa Qur'an, خلق الإنسان من عجل. Uka zinu zahundra Adamu, tsi nda yayeshe, sha sontsi piya, sina hau hau, yaani sina haraka, seka rishindru subira ralinda. Yewa, yo aya Qur'an, yo aya Qur'an. خلق الإنسان من عجل. Ko Adamu nde yakahumbwa hatsu andiso one zindru andiso tamani, raha te roho kedja hisa. Ye roho yandiso ndjia, raha ta kedja wasuli ho mbeni. Ye roho raha kedja wasuli ho minduni, hatsu andiso tamani zindru. Ye mna pomo, le mna djabu. Mwenyezi Mungu hamba, خلق الإنسان من عجل. Mwanadamu, yaani, ye comportement yahahe yaumbwa, yena haraka, ye kadjulinda. Yo nde kibinadamu. Yini namna raumbwa. Yaani si mwanadamu yena haraka yandza zindru kupia bize, ikashindi yalinda. Namna dje bo fundi. Yaani mwanadamu yena haraka haraka. Ile namna raumbwa. Bo fundi, yo tsi dhambi, ile namna sisi raumbishe. Yewa, amuniko exemple. Ukareumbwa he namna iyo. Yaani mwanadamu eka umwambia ndrongo uka, imbe ndrila ya, Bali tsandza pveza nike, ye yapvo sanga. Ah, amdjoka unika mbeli tu, ba yedona, hali. Ipvale mbeli wanambia kudjoka unika. Yenzele fidjo. Ah, sha kutsona mbia randzi djana mtsolini. Mwanadamu ina haraka. Khuliqa, ina namna raumbwa sisi. Adamu hatsona zila zahe yadjoka hula, sha tsopveza ndisi. Ye ila. Zila zahe yadjoka hula. Bali zila zilo ngudjoka uzila, sha ye, ngutsandza pveza yale haraka. Sontsi pia ndekele. Mwanadamu amwambia uka, ngamina habari tso ndjoka uhambia mna dossier tsu. Ngapvo ndrongo tsizo nambilwa zo mzo, basi mdru dona hala hata ndjoka ambia. Mdru kasibuha, mdru kalala, mdru karende, tsimbu tsu. Nambie ze ndrongo. Ayi, basi hamba mdjo ambia après. Ayi, mdru tsu, ayi, nambie, ayi. Tsu nambia ye objectif. Yeye mna raumba si balada. Ayi, mdru tsu kala mwe, nambie, wala mborele. Ah. Desho ule mna ndrongo wa bêtise, sha, eka mdru ambilo mba ndrongo, amdjo kuhambia ndrongo, tsi ba mdru kala, ye nambie rishi, nambie. Ah, e mdru, mdru ambia mdru, amina ndrongo tso ndjo kandza no hambia, ba hiba le roho, bwa, heli mdru tsandza, e nambie, nambie. Ayi kule, zazi ya ndjo ambia, ayi nambie, nambie, tso nambie ye, nambie ye, ndi, ye, de objectif, nambie, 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 ye kala wa harara, harara, harara. Ah, amdjo kunika mdru tsi yo ile fi, ye nik, ye ba ile mba hindru, kwanza le fi, ah, amdjo kufanya, basi bala fi, ah, subhanallah, ile mna, raumbwa, so, ntsudjua, djo amba kezo kweli, ze uziona, ngudjo teje, mwa kabufu.